Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna pasat ti serye tayo itaalawas na pauluan. Supapa, ti dakas, akababalin. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan ka kuman nga agsubli jay abroad, Dad? Kasano nga rin makaurnong tayo ti pagadal mo, anak? Agkolehiyo kanton. Narigat na awan trabaho. Saan ka na makaadal? Saan ko akayat tiyag may sa dito'y balay, Dad? No makabiro ka kiti sa bali amamim. Adanton kadkadwam diti balay. At nga tanasing patakas ka ni Mami, Dad? Uy, nalaingak amang kilatis itinasing patababae. No kas lalakit di ka ni Mami kasingpat, Dad? Nulakit di tagsingsingpet ka. Mabalin anasingpet tumet ti kasukat ni mamim, anak. Unay katay ti kwarto mon, anak ko. Agkaiwara ti lupot mo. Diyak masango at tarimnan. Taado ti homework ko, Mami. Saan kumamot abasta iwaram latan? Aglalaok tinalabaan kan saan? Kupinamot adag itinadalo sa lupot mo. Da kayo na ati mangkupin tanabanluga ka nangaramid iti homework ko. Bimalbalasangan ka, adi mo pa'y amo nga isimpa ti kwartom. Day takaak-akas alupot mo. Indisum latan di takatrem. Makaturturo ka kun, Mami. Mabalin ka di arumwar kayo pa, hindi ti kwarto. Iso adi ka makasursuruket. Tadi mo kaya ti dumngeg iti pamagbaga. Unay kat ti itsura ti arubayan yun. Kunam no balay ang nagpanawan ni iti mano atawen. Apay kumaan nagpanawan ako nayo, Lola. Ay, kita man ti itsura ti arubayan nyo. Kaslaawan ti babae nga agdalos. Apay no agdalos ka kumamay. Agsagad kamot adi taruar. Apok. Makadaldalos? Masadutak? Lumaadak no kanayo nakagtrabaho? Uray kasta anak arugrugay ti arubayan nyo. Kasano no adda umay agarim kan ka, kat kastoy mo't karugay ti balayaw. Ay, no talaga asya ti kayat day ta umay agaram, Lola. Saan aday tarugi ti kitaan na? No di kat siya nga umay na arman. Napitasak man? Ay na, apok aya. Ay, no saan kalaan na po daw. Amangan no di nakapaitalyawan tilaad alalaki. Nalabas kayo mat, Lola? Nagdalos mo tan tinamay amit ti swelo, balasang ko. May galis mo ti tao nga umunagan. Saan kayo mat nga ubing tap na may galis kayo, Dad? Agpada kayo ti daddy mamim ama nagdaldalos. Pati arubayan, nagdalos mat. Diyak ngamin kaya't makita na rugit ti balay kan aglawlaw, Dad. No anya kano ti itsura ti balay kan arubayan, kasta kano mat ti bumalay. Isumot lagaya man nagdalos sa kanayon ti balay kan arubayan. Tanadalos mo't ti balasita nga day ti balay. Kasta ka di? Saan ko nga mo kada kayo, Dad? Agpatiray o kayo manan. Sana patiray ok na dyan. Tapod no mo't anak ko. Nasingpait kan nagagat nito mabalaw. Apay, di na nga takayat nga asawain ni Mara nga anak ta. Ay, imbag no kayat na ni Mara, kat naganak abalasang. Uray isukat balo, mait. At damit anak na abalasang. Ay, ibagak man kini Mara tagpacharming kini Tom. Na, kasano kuma? Ay, amangan no agsubli ija abroad ni Tom. O di may mayat man ay no maasawa na ti anak ta. Tapno ti anak tanto ti agawat iti kwarta nga ipauit na. Ay, si Kamet Ben. Agandar manen ti kinarupat kwartam. Tapno adamanen pagdawatam iti igatang mo, iti pagsukmon mo. Ay, di ka man agin dide. Ay, Amok
ano ikan na ka iti kwarta ket awatem. Imposible nga ibaga masaan mo kaya ti kwarta. Nagtarman di agnagan iti Eddie. Asino nga Eddie? Ado matiagnagan iti Eddie iti pagadalan. Jay nga'y basketball player ang nagtaar. Ay, wan. Krasamot amin a babae day a player. No isun tinakaigam iti bola. Agririyaw dagiti babae nga agboy-boya. Ay na, naggasat kat nga tati agbalin a girlfriend na. Pagimunan amin ti makakita. Anya nga tati aramida, tapno talyawan na, tikaskan ko na. Dayta nga ron mati ibirbiro kak iti solusyon na. Agpapintasak man akanayon, barang talyawan na, ti kinapintas ko. Uray siyak mata. No siyak ti talyawan na, malas mo. Saan ko mat nga ipalubos, ah? Ah? Masapol asya, timang tagikwa kanikwa na. Excuse me, ading. Agbirbiro kami iti Muse iti basketball team. Mabalit ka diya sika. Pangaasim. Tapno mga abak ti team tayo. Ha? Kababain mat. Ado mat dita tinapipinta sa mabalin yung alaan, manong. Pangaasim, ading. Amin kami, kat sika tinapili mi. May sama ti team tayo. Red team ka, saan ka di? Karamanak iti red team. Ngam apay asyak, manong. Pangaasim, ading. Inspirado kami nga agay-ayam. Numan nugot ka, kas Muse iti red team. Agpanunot akpay, manong. Pangaasim, ading. Kasarita ka manin ito bigat. Mamuak ti pangadeng mo. O sige, tagin sayo kami kanumanan. Nakitam ka di akinasaon ni Eddie day nga ana? Wan, kasla seryoso tinagsaritaan da. Dinardaras lang amin ni Eddie ti Pimanaw. Idi pinayapayan ti kadwa na a basketball player. Nagmayat kat nga tan no siya ti kasasao ni Eddie. Ay syakkat nga tan ti karagsakan. No matagikwak day nga Eddie. Siyak ako ma. Saan ka di anapudpudawak ngam sika? Nataytayag akmat kan mas sexy. Si kakat chubby ka. Saan unay anatundiris day taagong mo? Anya nga tati aramida, tapno tumangos ti agong ko. Naimbag ta simbangpet kan dito'y balayaw, basang. Sigud mo ta sumangsangpetak amin alam dito'y balay, kalpasang naglako ak iti grocery a pagtrab-trabahwak, tatang. Kayat ka ngamin nga isagot iti pagsaya atam. Masigurado ka na saya ato ti biyagyo iti anak mo no mayat ka iti baga. Anya ka diday tatang, lawlawagan nyo man tapno maawatak. Apay, di mo kayat ni Tom Abalo ang mga sawakan ka. Tom Abalo? Jay ka na yun nga agsubli di abroad, tang? Huwain anak, no ag-abroad manayin, si Kanton ti pangipawitan na iti kwartana. No, ag-asawa kayon. Mayat sa agpaysa na panunot yun, tatang. Talaga mayatan ako. Iso nga ipamuspusam ti agpapansin kin ni Tom. Mayat ka diti agbalin amuse iti basketball team, Dad? Ne, at dan sa kat planom nga agbalin ang Muse ti basketball team, anak ko. Sana siya ti akin plano, Dad. Dagiti players. Ada ngamin pasalip ijay pagadalan. Kat kada team, ada muse da. No pinili na ka ti team kas Muse, bakay dayawam rita. Kaya't asawon rita, anapintas ka. Kasapulan ka diti muse iti basketball, Dad? Depende ka nagiti organizers no karaman ti Muse. Ijay ngamin pagadalan mi kat karaman ka no ti muse kada team, Dad.
Pakaidayawam ano napili ka ako nam. Siyempre, napintas ka. Isa pinili na ka. Mayat ka din ading. Nakapiling aminan dagiti kalaban tayo atim iti Miyusda. Alaman laangan. Ngam pasensya no maabakak amuse. Agyaman aklaw na yading. At damat ngamin contest dagiti Miyus. Kasla pageant dagiti agduduma amyos, iti agduduma mat atim. Amangan no maabakak nga rod mano. Amok analaing ka. No kinapintas, talaga napintas ka. Nalaing ka mat nga agsungbat, no addadamagan dakan ka. Sigud mat ngawan pasalip dagiti muse iti agduduma atim. Nagnunumuan dagiti staff ti pagadalan dayta. Tapno ka no ma-expose dagiti estudyante iti kasta abanan. Awan pa'y matmanginominar kanyak akas muse iti team tayo. Oray siyak. Or-orayak mat nga inominardak. Yam, ay, awan lakit din. No kasta, agpadata nga agar arapaap ama inominar? Ay, pakaidayawan nga min. No may saka amuse, saan ka di? Kumaa. Ngam, di datamot makita. Jaykot ka no sana matagtagarian ni Ana ti pinili dagiti red basketball team? Wen nga rod maabak ko ma. Inton pasalip dagiti muse. Ngam, napintas mat ngamin ti Loka. Saan ka di? Nitong ti masabat ko dito'y dalan. Agpamarangak ajak nakita. Kunwari agteteksak tap no madumpar ko. Anay ko! Sorry, ading. Sabali nga dikit kita. Manong Tom? Sika ka di dayta? Ha? Nagtaor ka mo't itan? Di ka pa'y nabigbig. Ha? Sino ka itayan? Di mo ibaga nagbaliw dagiti matam, tadinak pa yan mabigbig. Kitaam nga minto'y kinapintas ko tap na mabigbig mo no asino ak. Uy, si kamat gaya Mara. Oh, nabayaga dita nagkita mabalin ka din ngayon tapay mangan iti may sa restaurant? Mayat sa tinaramit ko sige, Wan, mapanta. Kunak man no da kay Jebron, nabayag kan samot ijay. Planok tagsubli. Ang namabalin ka saan na nakayat ni anak ko, taawan kanot kadwa na ijibalay mi. Naglakasulbaran day ta parikot. Di alaan nakakatulong mo tapno da kadwana. Nagagatak mat. Nasingpetak pa'y. Katulong? Saan samot may bagay kan kati agbali na katulong? Anya ti trabaho mita? Aglaklako akiti may sa grocery iji ili. Nabayaga kon ijay. Naawan ti boss ko, siyak ti agkahera. Kwarta nga rod kyar arikapem akanayon. Hanggang sayang, ta kwarta mo ti grocery. Saan mo ta kwarta? Wan nga rod. No naloko aklaang, ay agtakawak Ngam, jak aramidan. Takas na kunakon, nasingpetak. Mara? Mabalin ka din, ti sumarong ka rin di balayo? Day talagayam. Iti amin akan ito, Manong Tom. Lumangan nak ita, katawan mo't klasem. Agdalus ta, taumay kano pumasyar ni Tatam at Tom dito'y balay. Apay nga umay pumasyar day jay ang lakay, dito'y balay, mami. Barang maasawa nak. Kat adan to agpawit iti kwartata inton makasubli iti abroad. Makiasawa kayo pa'y, mami? Jay nga rod kwartana ti al-almanak. Basta nagpawit. Damot dingay ko mami. Anya pa'y ngay, no di kasta. Makaadal ka no maasawa nak. Imbag no, kayat na matapagadalan nak, mami. Apay kumangay asaan? Siyak ti makaam mo. O may ayon sa kada tayo ti gundaway, abakait. Nay,
Anya ti kayat mo asawan? Imbaga kini Mara nga ipamuspusan na tiyag parem kini Tom. Na, Nakitak met anapan ni Tom ije balay damara. ay, awan lat di ka aramiden. Imbag no ay ayaten ni Mara ni Tom. Kasanungay, no tila ang kwarta na ti kayat na kenkwana. Urayin Abay amanday ta ayat-ayat dita. Di nakamit mabiyag. Ay, madiday ta akapanunutam, lakay. Ti agasawa, rumbeng nga adda panagayat iti tunggal maysa. No awan ayat iti nagbaetanda, saan danto anaragsak. Naragsak ayat ti tao no agkiraos met ti buksit na. Ay, sabali at talagan ti linaon day tautek mo. Andan nasarakak akaduam to di ti balay, anak. Asino, Dad? Nasaya at nga ta kanyak? Kan napudnon to nga tamat kada kayo? Panagkunaket na sayaat. Takabaranggayan tayo, met. Balasang ka di? Uno? Balo at akas kada kayo? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serya tayo italawas na puluhan. Supapa, ti dakas akababalin. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.